iye, hoide ai, Sanjibi. Te hoide gaonbura uno sign un signature un bekkun tuli tuli anitte gorer. Bile hitte hoide ecche explain guri di no paribong, somoy nei. Hoide Changma baledi hamotte hono hissu iye nei. Mane baledi ham mane, direct hoide mane Changmar baledi ham hono hissu mane iye nei, Changma development otte hoye. Se decision olode court-or ebong everybody. Iyot jara jara hinamai hi hobo sign gojjon. Nobody should presume kisu ar Chakma action no lobo. Se action an ha ha biruddhe ni, in a due course of time, in the next 15 days, I'll decide. Bekkune tara legal notice peba. Kintu I shall take action. Jodi se action an jodi non jangi oi, sale tarar je allegation ani age, se jinissani hinamai sotto ijebe prove obo, ebong jehetu contrary records, court proceeding ot age, judicial proceeding ot age, NHRC proceeding ot age, they have to prove se allegation lagiyon, sini Suhas Chakma responsible. Juju patturu suru, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot mui bekkunore welcome janang. 20 tarik January 2023-ot Arunachal Pradeshor Chakma Gaonbura Association-e, Council-e ekkan Dangu Suhas Chakma, founder CDFI, Chakma Development Foundation of India-re ekkan sidi likkon, jiyot nahi tara ekkan resolution pass gocchon. Siyot se resolution-an tara likkonne, resolution-anot tara likkonne, Dangu Suhas Chakma Arunachalor je Changma Hajongo affairs age, issues age, sinit te interfere no guri do. Siyen tara resolution-anot likkon. Te haron donne, te je tara je hoyon te interfere no guri do. Haronan donne olode ba tara je arop lagiyon, gombhir arop lagiyon sini. Tara hoyonne Arunachal sorkare je Changma Hajongunore relocate ba deport guribar sar, sini tatte bile state government-e sini gorer. Te se loge aro ekkan dangor arop lagiyonne olode je RPC, Residential Proof Certificate ani cancel oye, siyen tatte bile cancel oye. Te aro ek di bojoror moddhe Arunachalot je issues ecche, siyen Modokkonala ok, Diban Katan boundary issue ok, ba Dharmapuro boundary demarcation issue an ok, sini tara hoyonne sini tatte mane iye aggravate oye ba issue an te siyot complicate gocche guri tare singiri arop lagiyon. Te ei siye tare Arunachalo Changma Hajongo je affairs age, issues age, sinottun durot thedo, te dokhol andaji no dido, singiri guri Gaonbura Council-e tare sidiyanot likkon. Te se sidiyan prai hejjono ugure gaonbura aro sidu local NGO leaders ba individual-e sign gocchon. Sidigan, se sidigan jiyan tara Dangu Suhas Chakmare je tara blame gocchon. Te ami Chakma Reporter-e totto gurinei ekka hobor pelonge je sidiyanot hejjono ugure manje sign don. Te siyen ami hobor pelonge je sign un loyon sigun tara mije hoda hoine loyon. Ba hoyekjone do hobor oi no pan, tara blank hagojot sign loyon noi. Te hoyekjonore tara hoyon noi je Gaonbura Council-ottun manuchun jeinei. Te ekjon ami hobor peyede Sanjeev Chakma guri. Te tar GB Council-or hoyekjon manuj jeinei je dibano sindi jeinei sign tulon noi. Ta siyot tara mije hoda hoine tullon noi. Tara hoyonne Changma jat baledi hamotte tara sign an tullon, development hamotte tullon. Te singiri guri tara sidu Diban area sinittun sign an tullon noi. Jiyan ami je hulung Sanjeev Chakma ta nangan samnendi ecche. Sini ami hobor peye, sanne ekkan ami Changma Reporter-e ekkan video peye ekkan meeting-ot dibano sindi Bodhisattva 2 adamor je gaonbura age, gaonbura Dharmacharan Babu, te ekkan public meeting-ot ta speech-ot sini expose gocche GB Council-e hingiri se sign-un tulle. Ei siyan ami ekka suni sei. Te se porendi mui je aroppani lagiyon Dangu Suhas Chakmare, mui sini, se bisoye ekka mui ama viewers-unore janebar sem. First-e gaonbura Dharmacharono hodan ekka suni sei. Te mo hodan do jette je yok puroni dago hodan pela no jai, bhat bala bile sudu ha, pot bala benga ja. Te je yok, je manuccho loi ami mane ekkan hoda thik di thei paribong. Se manuccho iyan amar je poriyojon, mane sibe hodai loi hiju solana usit, Je manuchun nahi amare dugot pelebo, sigun di ami iye golleyo, participate golleyo, jikuno iye golleyo amar hono phol nei. Jiyottun ami mane uddor pebong, ei se iyan, se manuchunore amar support gorana joggota. Tar poredi je iyan moddediyo ekka hoda hoyong mui soa soi. Te hoide ui iyano bela mui hoyonge aide je sign potro ek dagi tullon di. Te mui honge suddenly mane je ami ekka 24 tarik meeting ekko atto mile delo, 17 moto gurinei ba atto no jon je iye gurinei ai. Te hi oye muiyo juacche adamot nigilongi tara jadonde. Te hoide dol oye, dol oye, iye hoide ai, Sanjibi. Te hoide gaonbura uno sign un signature bekkun tuli tuli anitte gorer. Bile hitte hoide ecche explain guri di no paribong. Somoy nei. Hoide Changma baledi hamotte hono hissu iye nei. Mane baledi ham mane. Direct hoide mane Changmar baledi ham hono hissu mane iye nei, Changma development otte hoye. Da obo ai te Sarua Budu ar Urun Umro gaonburotun pijori dicche gore. Tarare dojonore obo lak piye gore. Te tarayo mane je meeting-ot sinje jebar aide, oi tu somot bo etor oyede, 24 tarik do obo sinje. December. 24 tarik obode. Ta, iye, 25 tarik olode Christmas. Bucchoj? 24 tarik. E sinje te hi te ete somoy gadot pijor occhong te pholona dai hongor idikke guri eccho signature. Te tara bile iyegan je bylaw bo iye baneyon ai. Memorandum baneyon, te siyen reading guribar be somoy nei, roba iye mui bana, ami bana sign un khali guri ecche di. Te siyen beparan hi? Te hoide, te saro be hoide, hi pana hulo iye te none dibakke ta dot gore de. Ar te siyen hi hotte honi, ar te do ta ja ham te gore. Te olode human right-or hongor ham gorer, ar tare dile to ekka onyo no obo ni. E se hodan hoye bagi explain na iye nei ar bolte. Oye ai. Te mui bapponge mane se bidire mane mui phone guribar. Hi onyo ekkan hi report icche nai don di. Te buccho te phone oi pare, ei une jokke hoyon Changma development otte. Te Changmar development otte ole mane do bekkunotte dol. Te mui hongotte bekkunotte dol. Esenotte te siyen bile hi oye hijeni siyen hoi nw parongor, hi complain obo na hi obo siyen tara te janon. Ha hure obo siyen hoi nw pem. Esenotte te muiyo iyen babongotte ai, jekke dugot amone pora jiye. Jekke nahi mijmiune ba simple-o jokke iyan iye obatte oye, sekke je torture ami bohut peye, ei mijmiunotte boundary botti ai. Te hono jone help nei. Te ecche Joint Action Committee hot, sidiyo jane siyong, ba virtual meeting-ot o hoi siyong, tara honde, "Tui jiyen jano siyen gor, ami hissu help guribar nei ar." That mean tara aro fail oyon mane, hissu nei ar mane, hoda dibar o nei ar, hissu nei ar. Ja sahosan diye, te iye soa jedi, sinte no hocchu, jikuno porare ami je mui agong, hono tumi uttechar oi no eba, jikuno porare je iyen thebo tomar ore jagagan je ragedi. Luit Polok Sangla bo jen se umlebo huyo sa tui se hoda. Thik se dhoronor teyo se hodan hui. Te ei se guri thaote thaote ejo song agidi ai. Je ok uttechar do guri te no atton do je agido. Esenotte je ok je hodani tumi sunila je jikko public iye issue, te bejo hobar noi. Te jiyen sotto, siyene mani lobong ami, ar jiyen golot, ami siyen loniyo faida nei. Sindi adana usit, eto bojor song duk pei ejir. Ami iskulot thaote purine sekke ode ama amolot citizen odoye. Ama poguno mok lola hajette buro dak to amar hissu nei ebo. Esenotte sottoanodi sulibatte bekkune ekka ontorot sap gurinei toyo. Agogoto je hamani gora jai, je tenga poije collection gora jai, sekke hissu iye nei, no elo. Direct bile 100 ole 100 direct udi jebakkoi tenga. Ta ikkunu olode de phone guri no bago, ei dikke tenga, no, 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 no du, no du. Call sen wrong. Hondu right ole yo sen wrong or, wrong ole yo wrong or. Se senotte bablok belok ikkunu olode besibak iye jug oye, manyo hoda bichej guribar nei, nijore nije bujine sottoan lonei loi hona paribo siyen bichej gurinei hamani suli gorana usit oye. Te obo mo hoda hintu honi aro agon. Dharmacharan babu hodan do sunilong, ta hodan ekkore, ta speech-ot jiyen hoye, siyen te Gaonbura Council-e je sign-un tullegoi, mije hoda hoinei ba development-o nang dinei, jat baledi nang dinei, siyen ami sunilong ta hodan, gaonburo Dharmacharan babu hodanot, te jiyen hologi, tumi sunila obol. Te siyene, iyene proman olode, Gaonbura Council-e je sign-un tulle, jini haron dege sini bekkani mije hoda. Te aro je Dangu Suhas Chakmare je arop lagiyon tara, serious arop, sini bekkani mije hoda, hono fact noi, sini just je sunne hoda sini siyot likkon, seno hono basis nei. Te ja hok mui se jini tara arop lagiyon, serious arop jini Dangu Suhas Chakmare lagiyon, sini mui ekka hoi dibar sem ama viewers-uno benefit otte. Te ek nombor je lagiyon, relocation-o issue-an. Siyan atte bile mane sorkare, Arunachal sorkare relocate ba deport guribar sar. Te siyan do ami hobor pei, sini honna exactly illegal census, honna demand gocche sekkene, sini tumi bekkani obogoto, se detail hono puribo. Te ditiyo je residential proof certificate-tan, RPC-an, siyano honne Dangu Suhas Chakmatte bile siyan cancel oye. Te siyano hono fact noi, mije siyan, mije hoda. Te hatte siyan cancel oye sini tumi hobor po je sidu local leaders jigun agon, jigune office adalodot up down goron. Te even Gaonbura Council-or hoyekjon member-e mane meeting-ot expose gocchon ni. Honna sini thengatte RPC nigiliyegoi. Te hoyekjonore do even PRC-o nigile don, jini ami Changma Hajong-une as per rules no pei. Sot sot RPC nigiliyonnoi. Taino EAC office-an mane Maj Bazaro dokke baneyon. Te edok RPC gojor gojor guri singiri hitte nigila porer. Siyan do tumi bekkune hobor po haronan. Arop lagiyonne third aroppan. Je Dangu Suhas Chakma te mane je Prime Minister office-ot corona somoyot COVID-19-or je bek all over India je ekke survival-or ekkan question ecche. Dogan manjor movement goranayo muskil elo. Se somoyot Bharat sorkare ekkan gorib dukke unotte ba vulnerable communities, Changma Hajong uno dokke manjotte jare tara uboi no than pa guri ekkan subsidized rate-ot ration dibatte ekkan scheme anni, siyan all over India mane implement guribatte. Te thik Arunachal sorkareyo siyan implement gocche se somoyot. Hintu Changma Hajong une no pedak. Ar Changma Hajong une se scheme-ano benefit-tani tarare no don. Ei sekkene Dangu Suhas Chakma Prime Minister office-ot jenei ekkan sidi leginei ekkan order nigiliye, jiyeno pholsorup Arunachal sorkare baddo oye Changma Hajong unore ration, se subsidized ration dibatte, food grain. Te hintu jiyen ei se aroppan lagiyonne sini Dangu Suhas Chakmar bile gorana usit noi lo, siyen no issue-an mane complicate or ba aggravate or singiri tara blame gocchon. Hintu question-an olode Dangu Suhas Chakma sidiyan degine do Changma Hajong une ration subsidized rate-ot peyonne. Hintu akkan jiyen fact, jiyen Gaonbura Council-e sidiyanot no lege. Siyen olode hoyekjon manje sidu leader-e je ration-un sorkare, state government-e Changma Hajong unore dibatte diye je list-an tara donnoi ba list baneyon ini, surut, siyottun sidu hoyekjon leader-e siyottun Changma Hajong uno nangani habi don. Te se jerenni suno jiyede, ekkan arop agede se iye, solun, mane black market-ot tara bechchonnoi, singiri guri arop age. Siyano tumi obogoto ole sunno obal tumi sini corona somoyot. Te siyeni te hono Dangu Suhas Chakma harap gocche de nai. Jiyen tara Gaonbura Council-e siyen tara hoyon, siyen legana usit noi lo. Te siyen ekkan. Te bagi last ek di bojoro moddhe sidu je issue ecche sini tara tullon, jemon Modokkonala issue-an tullon. Te Modokkonalat do hi oye tumi hobor po? Honna Chief Secretary re, Deputy Commissioner, AAPSU-re honna sidi lekkiye, je illegal immigrant guri singiri tara sidi lekkon. Te sinit, siyan GB Council-o sidu complaint-an lungegoi. Te GB Council-e siyot hono solution di no pare. GB Council-e jingiri hoyekkani legacy document makke, sini ole te Dangu Suhas Chakma tarare, tara bhulani degedi, hingiri tara se issue an solve guri no paron. Oi pare siyenotte tara iyen, tara sidiyan likkon je amar Arunachalot NGOs agon, CBO, Joint Action Committee, se hamani jini tara degiyon, Kathan boundary issue an, Kathan Dibang boundary issue, Dharmapur issue, te sini honna protection otte honna samne niye ecche, honna se issue ani take up gocche. Sen do Joint Action Committee do tara degayo no jai sini, ta picture do no elo. Te even tumi gaonbura Dharmacharan babu ta hodanot sunno, te nije hoye, jekke Joint Action Committee sidu tara hodan ragiyon noi, boundary issue an. Tara mane adugu guri don, no aribak guri. Ta main hodan olode honna help guri ejer. Sen Kathan Dibang boundary issue an ok, te Dharmapuror human rights defender unor, jigune Changma jagatte mane fight gotton, sigunore protection otte. Sini bek Dangu Suhas Chakmai te fight guri ejer, Commission, National Human Rights Commission ot jeye. Te modokkon ala je All India iyan age, se convention ot te jate je affected families une compensation pan pa guri. Te English je electricity-r je iyegan olo project ko, siyot do Dangu Suhas Chakmai te intervene gocche National Human Rights Commission ot te jate affected families un compensation pan pa guri. Te siyot do hono JAC do hono ba Gaonbura Council-ot do hono ami no degi. Je tare hodon interfere no guri do. Te tarayo do nije picture-ot nei. Te je Dangu Suhas Chakmare tara arop lagiyon, serious charges lagiyon, ta ugure level gocchon. Te ei siyan ami Chakma Reporter-e ami Dangu Suhas Chakmattun talloi hoda habar sebong, ta opinion lobatte je sidiyan likkon Gaonbura Council-e tare, je siyot serious arop lagiyon, ei siyanor tar hi hobar age, sini ami tar opinion ani ekka te ekkunu mo loge Suhas da age, founder CDFI-r, je umule holung Gaonbura Council-e, Arunachalor Chakma Gaonbura Council-e je tare ekkan 20 tarik January 2023-ot sidi likke, te jiyot tare siyot serious arop lagiyon hoyekkani, je te Arunachalo Changma Hajongor je affairs age, issues age, sini interfere no guribatte je haronani don, arop lagiyon. Sini bahut serious. Te ja hok, mui Suhas dare welcome janang Chakma Reporter-ot. Thank you. Te je Gaonbura Council-e, Chakma Gaonbura Council-e je tore serious arop lagiye. Te sinit tui do ekka ekku ami sunneyo, tui bile hi action nibar sor. Te tottune janibar sebong, siyen hi mane oi na noi. Te hitte iyot do aroppani bahut serious. Te siyen to tottune mane sunibar sebong, siyot hono hissu tui action nejon nai. Harore sidi ligana do hono harap jinis noi. Kintu sidiyanor content-an jodi defamatory oi, jodi siyeni serious allegation thaide oi, sale siyen sangadik harap. And in fact, mui iyot je signature-un dekkong, not surprised, especially Subimal Bikash Chakma je sign gojje, te do 30, 35 years dhuri dhuri mo loge ham gojje. Siyot bohut manuj agon, jara mo loge ham gojjon di, mo under-e ham gojjon di, mor netrittor under-e ham gojjon di. Suddenly, because tara bhul podot jeyon doi, haron Hollongi scam-anot tara support guri nw paron. Ikke Suhas Chakma je intervention ani gorer, siyeni tara harap padon. Te iyuno dukke do Chakma hondadi okritoggo jat do pittimit nei. Haron tarar hypocrisy en tui sa. Citizenship Rights Committee jekkettun dhuri form gojje, sekkettun dhuri People Rights Organization, South Asia Human Rights Documentation Center, TUCL hoite koto dhoronor organization, koto dhoronor manye hinamai support gojjon. Ek olode siyen. Dui, Chakma uno moddhe tara nitto Agartalat lungondoi, Tripurat lungondoi, Mizoramot lungondoi. Whereas, mane, Suhas Chakma jekke icche, ikke, jibe loge tara 35 years dhuri dhuri ham gotton, suddenly tara hinamai hodonde, ete do problem an hinamai harap gorelli, ekkanottun ekkan sangin hinamai arop lagiyon. Te siyan olode simple, mui jiyot jang, siyot hinamai hi hobo, relief ani parong, hine tara credibility nosto oi, te senotte ei allegation lage. Mui just ekkan hoda hobar sang, siyan olode iyot je allegation lageyon, siyeni ek ekkan false. Siyan RPCU re ok, siyen COVID-19 or somoy ration or khetre ok, ba jiyen Dharmapur or khetre ok, Deban Khatan or khetre ok, ba Modokkhadarar khetre jiyenot already NHRC adjudicate guri gurai favorable order di. Te se favorable order pana sotteyo hodonde mui bile exaggerate gorongor. Te senotte je allegation lagiyon sini bekkani defamatory. Te dui olode iyot bohut signature agon. Holadonne GB gaonburo. Tarar actual designation olode hi nang hoi headman. Te obviously tara GB no oye gurinei guri, gaonburo no oye guri, tara headman hole hole, mane GB je ekkan position age, siyanore impersonate gotton. Iggo constable hono commissioner of police hole no pare, iggo sadharon manye hono commissioner hole no pare. Sidikke guri iggo headman-e honodin te GB hisebe claim guri no pare. Plus, sidiyen lekkone GB Council-o letterhead-e. Bohut sign gojjon de hinamai, they are not member of GB Council. Tara olode sadharon manuj, organization-or head. Te senotte mui do iyot hinamai hi hobo, mo ukillore hinamai already hoyong. Ebong ami appropriate action nibong. Mui investigate gorongor, iyot honna honna jorito age. Moidu je hobor anicche, se hobor onujai olode one line ye two line sidi Mohendro draft guriba diye ba draft gojje. Te siyanor poredi huddur sotto, huddur mitte hoi no parim. Arunjit Chakma draft guri gora ei sidiyan lekkiye. Te siyot mui bohut jonor signature dekkong, including GB Council member, GB Council-or president me padi diye, obviously te number one hinamai accused obo. Hollongi scam-or hinamai prime accused Sambasur Chakma age, teyo accused obo. Ei complaint-an in fact shuruat oide Hollongi scam-or hinamai iyettun mane, te plus onnanno je signatory-un agon, please monot ragiyo, mui investigate gorongor, mor prestige, mor reputation mui bojai ragibatte mui appropriate action nijim. Te tarattun ekkan jinis guri pray gorana uchit. Se jinissan olode mo case-an jate criminal case hisebe register noi para. Criminal case register ole se manuchchune bail pebatte should be minimum 50,000, usually Delhi defamation khetre di oi, 50,000 tenga dhore bail, plus one surety, ikko arekko manuj di pebogi, ebong sibe 50,000 tengar sompotti tha puribo, ebong se jibe bail dibo, sibe hinamai ta ugure control, se jinissan hinamai tha puribo. Ta mo case-an jodi criminal case-an jodi register oi di oi do, then hinamai hi hobo? Either bail condition-ani meet guri heba, nohole bail condition-ani meet guri no pajje guri, then they will have to be sent to jail. Te ikke maje question guribak, Suhas Chakma siyen guribo na no guribo? Se Suhas Chakma gora no pore. Se jinissan olode ekmatro court-e jodi appropriate mone gore de oi, court-e action lobo de. Mor jinissan olode simple. Mui decide guri no parong. Mor ekkan certain perception age. Mui mone gorong mui defamed oyong. Mui mone gorong GB Council-o manuchchune hinamai iyot impersonation gotton di, impersonation gurinei signature gotton di. Iyot bohut manuj agon, tara GB no oye guri hinamai GB hisebe hinamai GB Council-ot sign gotton. Tui jodi saj Suyumali Chakmar hono signature-ot, tar hono designation nei. Te ba bohut manujor designation nei. Am I supposed to presume se manuchchun hinamai hi hobo gaonburo? Te je jinissan, mui je jinissan hobar sangor, siyan olode simple. Prottekti civilized society court-e decide gore. Mui je allegation-an lagangor, mui je hodan hongor ba mor perception-an age, siyen defamatory noyo oi pare ba oiyo pare. It is for the judge to decide. Te mui civil case-o file gurim, criminal case-o file gurim, ebong iyot keyo jone mone no gotto bile ami GB, ami oppose gorle Suhas Chakma gai gai obo, manuchchune tare honyo pebak. Te please, manuchchune hoj pebak, hoj no pebak, that is a separate issue. Iyot je issue-an age, siyan olode mor hinamai ijjodot tumi at do, tumi seyo hondokke guri sidi lekko, sidi legode do bari jur. Look at the meaning or import of each and every word. Tumi sekke ini deal guribagi ebong explain guribagi, Ingreji tumi hottoman jano, hottoman accent mariba, hottoman Changma hodadi hoba, hottoman Hindi hodadi hoba. Please remember ekkan jinis, Suhas Chakma ei case-anot no saribo. Haron iyot criminal conspiracy age. Criminal conspiracy guri jodi gojjo, jodi ei haman guri sode oi, obviously more responsibility olode iye logical conclusion ot nejana. Ebong mui jodi logical conclusion ot ni no parongge oi, manye mone guribakke, "Are, Suhas Chakma biruddhe to jiyen pai ligile hissu noi, ligi pare." Se perception an noi, hi hosena no thadok. Tumi gaonburo, tumi MLA o, tumi minister o, tumi ei desor prime minister o, president o, Suhas Chakma biruddhe idikke guri liba, false allegation laiba, specially jiyanot already adjudicate oye. Jiyanot already conclusive finding National Human Rights Commission ottun age. Se jinissano ugure tumi jodi hoide Suhas Chakma exaggerate gore, tumi me defame gorotte, te senotte tumi hi lekko se jinissan puri so. I am very clear, se jinissan olode iggo manjor jibonot tar jodi reputation no thaide oi, he or she doesn't exist. Te integrity ugure, reputation ugure, tumi jodi addo de oi, se consequence an hena face guri haba. Tumi GB Council o member thago, no thago, tumi GB Council thok, no thok, mui hono GB Council ore prosecute no gorongor. As individuals, bekkune prosecute obak, ebong iyot Tilanga Chakma, Purna Sen Chakma monot ragok, tar entire proceeding moi idu age, tar biruddhe already charge sheet frame gora oye, EAC be dinedi, mane false stamp lagine lage. Another ego accused age, tar biruddhe already FIR register oye, sibe olode Sambasur Chakma. Iyanot arekkan jinis age, se jinissan olode moi do goda proceeding ani age, RPC hidikke cancel gora oye, siyot Suhas Chakmar hono role nei. Therefore, if you make this kind of false allegation, you have to pay the price in a court of the law. Ebong haror hono objection thana uchit noi, jodi court-e se jinissan cognizance loi de oi. Ar court-e jodi cognizance no loi de oi, bele iyan hono defamatory noi, it's fine. Of course, mui appeal-ot jem, I'll try my best. Hintu hodan olode, jiyan olode success hona mor personal decision noi, se decision olode court-or ebong everybody. Iyot jara jara hinamai hi hobo sign gojjon. Nobody should presume hi Suhas Chakma action no lobo. Se action an ha ha biruddhe ni, in a due course of time, in the next 15 days, I'll decide. Bekkune tara legal notice peba. Kintu I shall take action. Jodi se action an jodi non jange oi, sale tarar je allegation ani age, se jinissani hinamai sotto ijebe prove obo, ebong jehetu contrary records, court proceeding ot age, judicial proceeding ot age, NHRC proceeding ot age, they have to prove je allegation lagiyon, siyeni Suhas Chakma responsible. Te siyen honi hoi, mui iyot mo reaction siyen ai, effectively. Acha, ta thank you Suhas da, je to opinion an tui dile. Te jiyan ama viewers une tumi Suhas da hodan suni lagi, jiyan, in fact, entire je mui ei report tan banangor, siyan se sidiyan ugure, siyan GB Council e tare lekkon, te siyot te ta statement an, ta reaction an te degi. Te siyan hene ecche mo report tan mui iyot saj gurim, te bekkunore juju aro patturu turu.